Виҫҫӗмӗш кун Шупашкарта шкул ачине тупаймаҫҫӗ. 16 ҫулхи хӗрача ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче килне таврӑнман. Юлашки хут ӑна трактор тӑвакансен урамӗнче 64-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче курнӑ. Ку тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тӗплӗнрех Следстви комитечӗ пӗлтерет. 15 ҫулхи хӗрача ҫухалнипе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх 18 апрельте хӗрача каҫхине саккӑр иртсен Анкор шкулӗнчен килне кайма тухнӑ. Анчах та вӑл килне таврӑнман, ҫул ҫинче ҫухалнӑ. Халӗ вара пирӗн следовательсем полици ӗҫченӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак хӗрачана тупас тесе следстви тата розыск мероприятийӗсене ирттереҫҫӗ. Ҫухалнӑ хӗрача 169 сантиметр ҫӳллӗш кӑвак куҫлӑ, ҫырӑ ҫӳҫлӗ. Ун пирки мӗнле те пулин хыпар пӗлекенсене 02 е 112 телефонпа шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ.